Là, en même temps, c'est que dans les deux voies, là, ça va être 46, permis, il restera certainement encore un très bon moment. On est tous pour pouvoir dans le format de la télévision. C'est complètement fermé dans les régulations. Et encore dans le sens, il faut le montrer le plus de sur la date mais pour l'instant, voilà, tout ce qu'on peut dire, hein, c'est que l'opération se poursuit. Il y a beaucoup de personnel là pour essayer de dégager la voie. Et ça risque d'être très, très non, non, rien du tout de ce côté-là. Peut-être en se montrant davantage. Pour le moment, dans le
j'ai entendu, ouais.
On avait cheveux modèle NFS et